Yián aijja kessú Thungkingor hotá hoilde hínor kessú Inglicót hoiyé dé hín añárar zubanor mazé translate goríyaré ainnúm. Hotá iín hoiyé dé óilde UN General Assembly meeting óbar age añárar activist ókkol, híndilla IMMM or Nicholas Koumjian, toi hítara loi uggúa boiyaré uggúa meeting goijjíl. Toi meeting híbar kessú English translation añárar hotá zubanor mazé báñgiyaré ainnúm, aiyó fúni. Distinguished guests, my dear friends, thanks for joining. This is very timely event and important event for the Rohingya people. When head of OHCHR Myanmar team mentioned, it's never been worse than before. Thungkinge hoitó saádde, kimoti gorbo ókkol, mor adoror fúañijja ókkol, cúkuriya join óiye dé yíanolla. Yián ekkán bicí Rohingyalla ódode óiye dé ekkán bicí zorurot ekkán thaim. Toi Rohingya maincólla bóli, zettót mazé OIC r héte hoóilde hotá híndilla halot yar age honó ottót mazé noó, ehón bicí hóraf soler héen hoitó saádde. Today, what we are witnessing in Arakan State, the Rohingya people, it's never been worse than before. So this is what we are witnessing. Aijja añára ki dekír, añárar Arkanor mazé Rohingya ókkolor halot, endilla hóraf halot yar age honó ottót mazé dehá no za. Aró iín añára iín ki dekír dé? First point. Secondly, your question, Mawi, that why we extended Arakan Army to our Argentina case. This is very important question. Foóila hotá óilde dui lombor mazé, sual óilde, kiyólla Arkan, añára Argentina mazé kes kúille dé yían, Arkan Army dhoóñr goríyaré kiyólla dekídde, kiyólla ítara mane propaganda gorédde héen hoitó saádde. Yián bicí zorurot, bicí, ekkán bicí important sual, bicí zorurotor ekkán sual. If you look at 2017, where our genocide happened, many decades we are suffering. But after 2017, international community well aware, we were able to listen the voices from the survivors directly. Rohingya, zodi se 2017 sóddo ói tákile, 2017 sóddo ói tákile, zere niki añára genocide háilam, bout bosór baade, bout bosór añára suffering goijjílam, bordac goijjílam. Kintu 2017 baade international community ókkole añárar hotáre fúinne, direct voice ókkol, añárar hotá ókkol, añárar hálot ókkolore añára survive gorídde direct iín. Toi baade, hé todin baade tará toi fúinnil dé. Bout age lóti añára genocide háir, kintu 2017 baade lóti añára añárar hotá ókkol fúinni dé international community ókkole. We want justice. Everyone, unitedly, Rohingya population, community, leaders from every side, they want justice. Because the brutality of the military, we have suffered. We want justice. Añára bekkúne insáf sair. Fottí ekzon ettefakor sáte Rohingya ókkol, Rohingyar manúic ókkol, community ókkol, leader ókkol, fottí saidor fottí tokkar manúic ókkole tará insáfore sar. Kiyólla buli en hoilé tará military zulumor cíkar óiye dé, tará military zulumor cíkar óiye dé, zulum híinore. Zenin añáráre genocide goijjíl, zulum goijjíl military ókkole, hé zulum híinor insáf ókkolore fottí Rohingya ókkole sar. Fottí tokkar Rohingya ókkole. Now, this is another group, which is Arakan Army, we're looking at. And one thing what we're looking at is 2017. We need to see that when 390 villages were burned down, thousands of Rohingya women were raped, and about 800,000 Rohingya fled. One thing. Now this another group, ibá óilde areggúa group, zibá niki Arkan Army, Arkan Army group, Rakhine extremist. Añára dekkílam dé ekkán sis 2017 mazé, añárar gór ókkol fura dil, zettót mazé 390 wán fara fura dil, tar baade házar házar biçiyain ókkolóre rape goijjíl, 8000 Rohingya ókkolóre mari félail. One thing that men with the military together, some Rakhine extremists and including border guard force. Ekkán sis óilde military fúañti, Bormar military fúañti hodún Rakhine extremist ókkol, Rakhine hóraf manúic ókkol, Mog hóraf manúic ókkol, tarfore border guard ókkol miliyaroi añáráre maijjíle, genocide goijjíle 2017 mazé. Toi sir Mendil endilla aró part ókkol translate gorí aró hoódde hítararé English ot hotá hoódde añára zubanor mazé, incállah sir me ainnúm.